si tu sa nama Filip. Filipe, prije koliko disi izašlo? Nemam pojma. Ljudi, samo da vam kažem, ovo je reakcija na diss trackove, a s nama je tu... Milati, obavezno se subscribe-ujte na njegov kanal. Svi na njegov. Tako da ćemo početi reakciju. Dobije pozdrav u klipu, nek klikne subscribe i nek napiše jesam. Tako i meni. Hoćemo krenuti sa reakcijama. 3, 4, sad. Sam da najavim nešto prije. Svaki diss track dobija ocjenu. Vi ocjenjujte u komentare. Između neke dve osobe. Nešto zanimljivo za gledat. Naravno, nemam ništa protiv jednog od youtubera spomenutih, ali na kraju svake te drame, na kraju svake te napetosti, neko mora izvući deblji kraj. Ja se neću izblamirat, svoju armiju formirat, mogu samo garantirat da ću distrikt demolirat. Ovaj diš će lako da te ostavi na podu, dok ti snimaš propalu Minecraft epizodu. Samo si me smaru i na Skype-u si me cimo. Poslo neki klip fazon, vidi šta sam snimo. Rekao sam mu dobar si mali, malo ga hvalio. U sebi razmišljam, samo si mi ti falio. Za ime tvog kanala ne vrijedi ništa pričati. U klipovima svojim uvijek znaš samo brbljati. O dosadnim stvarima i dosadnim temama. Idi zvari kiku pa se maži njenim kremama. Kažeš, mugo si se samo, raspali zbog mene. Nisi htio snimat kad je došlo red na tebe. Vidim džibro stati se, sada znoje dlanovi, dok te sad napuštaju tvoji vjerni fanovi. Ljudi mi je mnogo žao, sad ih nisi zadržao. Sam si sebi otežao, dok si koke režao. Mislim da je dosta, završi ovaj beat. Od džibrosa večeras neće ostati ni mit. Mrzi me većina, ali za većinu briga me. Razlog ovog disa je što džibro solo šcima me. I ne mogu da odolim kad bacam ovaj flow, jer ti se moli Bogu kad bitči baci cogu. Mile, ocjenjujemo od 1 do 10. Ja sam završio video. Idemo još jedan. Sačekaj, samo dok ja ovo stavim da se postavlja i da vidim da li ovaj radi. Jel se to samo postavi na YouTube kad snimaš, jel? Pa moraš ti ići na onu kameru pa postaviti. Da, ono je za onaj Impetov distrakt. Za 4. Novi klip, ajde play da stisnem. Pa te ste bre ljudi, pao mi je sistem. Đole, ti si stvarno dobar tip, ali najjači ti klik kad sam u njemu glavni lik. Đole, jako lepa ti frizura, drugarica iz osnovne isto tako fura. Ja i ti, PvP, puko si u startu, ima da te okačim oko vrata ko kravatu. Kad vidim tvoj klip, isključim kompjuter, frižider, toster, pa isključim je router. Đole, tripuješ se da te vole, a u stvari možeš da ufatiš me dole. Luka, bolje da te zovu Lule, kosa ti je masna i fore su ti trule. Nosiš dugu kosu kao da si žena, ne znam da li si ti ili lepa Brena. Samo čekam još da postaneš modni bloger, kad prestaneš da snimaš zamenit će te droger. Toliko si ružan, shvatio sam nameru, zašto nikad nisi upalio kameru. Luka za pul, burazeri si bruka, al nemoj da si tužan, neko mora biti ružan. Neko mora biti ružan. Neko mora biti ružan. Kad u kadru su Đole i Luka, nik
fiksaj sa strane. Šta ćeš, debeli, ne može da stane. Od tebe nema goreg sa cele strade, ali imaš full borazere, da ti prosjek hvate. Ma Nikso, te je tvoja limuzina, nemoj da me lažeš, pozajmila ti strina. Vidim da si opasan, opasne ti pesme, na njih niko kliknuti ne sme. Ali dobro brate, nemoj da si tužan, neko mora biti debel i ružan. Neko mora biti debel i ružan. Ovaj distrakt je za 3, eto. A vi pišite u komentare svoje mišljenje. Tako da ljudi, to je to od ovog klipa. Vidimo se u sljedećem. Pozdrav!